Halo assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Salam jumpa, salam sehat dan salam sukses selalu untuk kita semua Pemirsa yang budiman Hari Kucing Sedunia jatuh pada tanggal 8 Agustus Yang dirayakan di seluruh dunia Perayaan ini diinisiasi oleh International Fund for Animal Welfare Dan beberapa kelompok hak asasi hewan Tujuannya untuk memperingati persahabatan manusia dengan kucing Perayaan ini sudah dirayakan semenjak 8 Agustus 2002 yang artinya peringatan Hari Kucing Sedunia sudah dilakukan hampir 20 tahun lamanya. Hari Kucing Sedunia ini diadakan sebagai momen untuk menghargai dan menghormati jasa kucing sebagai sahabat manusia yang suka melindungi serta memberi efek positif pada manusia. Pembentukan hari kucing ini dilatarbelakangi tujuan untuk memperbaiki kesejahteraan kucing-kucing yang ada di seluruh dunia. Diperkirakan terdapat 500 juta kucing yang ada di muka bumi ini. Selain itu, peringatan hari kucing sedunia ini bertujuan untuk meningkatkan kesadaran masyarakat tentang pentingnya kehadiran kucing di lingkungannya dan pentingnya memenuhi kebutuhan kucing-kucing tersebut serta menjaga spesies dengan memerangi tindakan pengabaian dan kekerasan terhadap kucing. Kucing sudah menemani kehidupan manusia semenjak ribuan tahun yang lalu. Meskipun kucing adalah hewan peliharaan yang tidak digunakan untuk pekerjaan atau alasan ekonomi apapun, namun hubungan antara manusia dan kucing terjalin sangat luar biasa. Selain menjadi salah satu hewan domestikasi paling banyak yang dipelihara di rumah, Ternyata kucing sudah dipelihara dan menjadi sahabat manusia setidaknya selama 9.500 tahun Menurut catatan sejarah, kucing pertama kali hadir dalam budaya peradaban masyarakat Mesir kuno Orang Mesir kuno memuja kucing sebagai dewa Mafdet adalah dewa kucing pertama yang dikenal dan dianggap sebagai pelindung terhadap tikus Ular kalajengking dan kejahatan-kejahatan magis selama dinasti pertama jadi, bagi orang Mesir, kucing bukan hanya dewa yang mampu melindungi mereka dari hewan-hewan pengganggu, tetapi juga melindungi dari kekuatan gaib. Orang Mesir kuno percaya bahwa kucing merupakan hewan pengawas atau penjaga rumah yang sangat baik. Kucing adalah hewan yang suka hidup menjelajah dan berburu di alam bebas. Nah, masyarakat Mesir kuno merasa sangat terbantu dengan kehadiran kucing yang sering berburu hewan yang dianggap hama, seperti tikus dan burung. Uniknya, di zaman itu, kucing juga ditemani musang untuk bertugas menjaga lumbung-lumbung dan gudang-gudang makanan dari gangguan hama. Belakangan, setelah dinasti Mesir runtuh, kucing menjadi populer di mana-mana. Orang Yunani dan Romawi menggunakan kucing juga sebagai pengendali hama, sama seperti orang Mesir kuno. Dan di Timur Tengah, kucing hanya dimiliki oleh orang-orang kaya saja. Begitupun di Jepang, kucing hanya dimiliki oleh keluarga bangsawan atau kaisar saja. Namun, selama abad pertengahan, reputasi kucing mulai runtuh karena adanya kesalahpahaman tentang keberadaan kucing. Di Eropa, kucing dikaitkan dengan takhayul dan mistis serta dicurigai membawa penyakit selama Black Death di tahun 1348. Sehingga terjadi pembantaian dan pemusnahan kucing secara besar-besaran di daratan Eropa kala itu. Itulah alasan mengapa terlalu banyak kucing yang terbunuh saat itu. Alhasil, pertumbuhan dan penyebaran tikus menjadi tak terkendali akibat tidak adanya musuh alami tikus yakni kucing Seiring dengan hal itu juga terjadi peningkatan dan penyebaran penyakit black death yang semakin meluas dan membunuh hampir seperempat penduduk di daratan Eropa kala itu dan baru tahun 1600-an reputasi kucing mulai pulih orang-orang Eropa mendatangkan kucing dari Timur Tengah di Amerika, kucing selalu dibawa berlayar keliling samudra di kapal-kapal kargo kolonisasi untuk mencegah hama tikus menyerang makanan dan perbekalan mereka dan untuk mencegah penyakit pes mewabah. Sehingga ketika kapal-kapal tersebut hingga di suatu daratan, maka kucing-kucing itu juga akan turun dan berkembang biak di situ. Hal ini juga yang menjadi salah satu faktor adanya penyebaran kucing di daratan Eropa kembali. Kini, masyarakat dunia telah banyak yang memahami pentingnya kehadiran kucing di lingkungan dan rumah-rumah. Karakter kucing yang pendiam, cuek, dan mandiri membuat susah diatur, tetapi kucing memiliki hubungan emosional yang kuat dengan manusia. Kucing selalu tahu kondisi yang sedang dialami sang majikan atau pemilik kucing. Misalnya, ketika sang majikan sedang sakit galau stres, maka si kucing akan selalu setia berada di samping majikannya. Si akan-akan ia memberi sinyal kalau kehadirannya untuk berbagi suka maupun duka. Maka, ketika sang majikan berinteraksi dengan kucingnya dengan cara membelai sambil berbicara, tak terasa beban mental yang dialami sang majikan akan kembali pulih dan happy kembali. Hal ini ternyata sudah dibuktikan dengan adanya beberapa penelitian-penelitian ilmiah oleh para ahli kejiwaan atau psikolog. Hasil temuan memang benar-benar mencengangkan, kucing terbukti mampu meningkatkan kesehatan mental seseorang. Alasan-alasan inilah yang membuat kucing saat ini menjadi hewan peliharaan favorit warga dunia. Itulah pentingnya dicetuskan Hari Kucing Sedunia. Saat ini terdapat sedikit 135 ras kucing yang tersebar di seluruh dunia Terdiri dari ras alami, persilangan, hingga mutasi gen Adanya hari kucing sedunia diharapkan dapat meningkatkan kepedulian manusia terhadap kucing Oke pemirsa yang budiman itulah alasan dibalik pencetusan hari kucing sedunia Semoga bermanfaat dan menginspirasi Sampai jumpa lagi di episode berikut di channel yang sama Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Terima kasih. Wassalam.